Bismillahirrahmanirrahim. Si kung ngaran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. La uqsimu biyawmil qiyamah. Sepa ako sa ibet kwalungan na kiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawamah. Gupse pa ako sa ibet kunyawa apu pengin suya, kapaguyagan kanudun. Ayahsabul insanu allan najma'a 'idhamah. Baya tarima unu manusia, na dia midun ketemu semangat tulanian. Bala qadirina 'ala an nusawwiya bananah. Owai, kegagami akatungami peruman ku mga kemerian. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Na kakabaya o manusia akapemberadusan yang ku kasasanguranian. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Ipegi seiya no andai kapekataling umawalungan na kiyama. Fa idza bariqal basar. Na amay ka mabergsukailay. Wa khasafal qamar. Gunggerahan na suulan. Wa jumi'a asy-syamsu wal qamar. Gumati mo sualungan na gusuulan. Yaqulul insanu yawma idin ayna al-mafar. Matero o manusia sa alungan uto. Aandi kepalaguyan. Kalla la wazar. Dadno to, kada akelindungan. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Subuh sukad na nakasa alungan uto ikap teknaan. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Kanutulun ko manusia sa alungan uto suminiunan niya nagusumini pa kaurin yan. Balil insanu ala nafsihi basirah. Kena kaso manusia isiksik ko ginawan yan. Walau alqa ma'adhirah. Na api ay inibagay niya na mga dalina iyan. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Diingkap ko ga sa sababarkan na Quran sudila aka, makapantag sa kapagalukaluking kaon. Inna alayna jam'ahu wa qur'anah. Mataan na siyar kami sukatimu iyan naguso kapupangadiiron. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anah. Naigirap yang adi namis kanyan na kedegang kasukya pangadiiron. Thumma inna alayna bayanah. Orian yan na mataan na siyar kami sukapakarayagon. Kalla bal tuhibbuna al-ajilah. Sabna rakna kap kebebayaan yu suduni amatag sagad. Wa tadharuna al-akhirah. Wi pembaga kayo sa akhirat. Wujuhun yawma idhin nadhirah. Adna mga para sa alungan utuwa mamakataid. Ila rabbiha nadhirah. Amay layran sukad na niran. Wa wujuhun yawma idhin basirah. Guad na mga para sa alungan utuwa kipakay ibi. Tadhunnu an yuf'ala biha faqirah. Magagada irana adna punggulaw la ang kirana maragad. Kalla idha balagat at-taraqi wa qila man raq. Sabna raamay ka isampay sunyawa ko mga tulan ko bakarang. Na materwa antaway pamumutar. Wa dhanna annahu al-firaq. Namiatang kadiya na mataanas kanyan sa kapakapenggan na taon niya wagu subadan. والتفت الساق بالساق. Namilapis sumargan ko isa amargan. إلى ربك يومئذ المساق. Si ibu kukad na nakasaalungan uto sa kendudan. فلا صدق ولا صلى. Skanya nada pangimenar kuda sembuyang. ولكن كذب وتولى. Naugaid na tumia ples gutumia likod. ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Orian niya na sumiyang kupagtaw niya na sisagula. أولى لك فأولى Sukabi na sa arka na miyakarani hey miyungkir. ثم أولى لك فأولى Orian niya na sukabi na sa arka na miyakarani. أيحسب الإنسان أن يترك سدى Baya tarimaw no manusia na imbagag sa kanderay nun. ألم يك نطفة من مني يمنى Bada mabalis kane na malam makamani at kipantos. ثم كان علقة فخلق فسوى Orian niya na mimbalo yarugu amimbetik na inadnu Allah gupitong yan sa tarutok. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى Na biyaluin yan sa kanya ng ganapa, mama agububay. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى Badigyo ti pagkagaga sa kawiyagan yan kumiyamatay.